Okay, so zikuonesa kuti inaduka. I think imene nachosa microphone inapanga sense kuti ndachosa microphone, and I think inaimitsa pausing, and I didn't inapanga pause recording, and I didn't realize. Koma we'll continue. Ni makamba za ma institution, right? Kunena kuti nyumba mwathu muli ma institution osiyana. That's what I'm trying to say. There's the kitchen, there's the bathroom, there are bedrooms, there's sitting room, and kumatokala even room ya study chanchani. Zoterozo, those are some of the different institutions zimene tinazikazika nyumba mwathu. Then ma photos na kuti as ma humans the way mene tina ili lifestyle yatu ya masiku ano zimaoneza clearly kunena kuti tinapanga disconnect ndi Mulungu, ndife we are falling short of the glory, kuti ndife akugwa mwanjira ina, because anthu akalekale amene ali close ndi Mulungu kalekale zimene fanena baba zimene amapanga, they were institutionalizing prayer and Bible study, probably yes, the prayer and Bible study, which is collective word in the communion with God. Then they were institutionalizing communion ndi Mulungu. So mene munyumba makaya ndi mala special opikira ku kitchen, mala special ochezera pa sitting room, mala special osambira ku bafa. They were having amakala ndi malo a special opangira communion ndi Mulungu. And I'm trying to tell you, lelolo mu monologue ya lelolo, kuti you and me tikuyenera kupanga institutionalize prayer and Bible study, communion with God ifike pa lifestyle. Tiwerenge mafesi tasaba ngono kumaliza. Actually part 1 ija recording yambi ija ya tela pa 50 minutes, so tinayikaye kumapero because usually by 1 hour timakata kumaliza. Genesis chapter 8 verse 20. Bible imana this about Noah, right? Likunena kuti, and Noah builded an altar unto the Lord, and took of every clean beast and every clean fowl, offered burnt offerings upon the altar. Noah anazindikira unena kuti no kufunikira kwa kukhala ndi nthawi yokapanga offer ma sacrifice imene no ili it's really truly it is representative of kupanga communion ndi Mulungu, right? Kukapanga kwalapa machimo na kupanga sipa auto sacrifice pamene amalapa machimo amatani kulankhula ndi Mulungu pa altar imene oyo. That was Noah. Tikapita ku moyo wa Abraham usanaye munthu wokonda kulumikizana kupanga communion ndi Mulungu. Bible likutiuza pa verse 7, Genesis 12 verse 7. Bible likuti, and the Lord appeared unto Abram and said, unto thy seed I will give this land. Then mumve akuti, and there he built an altar to the Lord who appeared to him. So Abraham anaona kunena kuti pamene foti Mulungu andilankhula apa, let me build an altar. Pamene ndizilumikizana ndi Mulungu, you know, ndiziyankhula ndi Mulungu, ndizimanga communion ndi Mulungu pamene anakumana nanepa. So my point is, let's institutionalize prayer and Bible study. So what practically zikutanthauza chani? Prayer should not be chisakhale chinthu cha
haphazard. Haphazard ndiye kuti nchana mbalala chopanda order ina iliyonse munchipinda mwanu. If you have your own bedroom, right? ngati mwindi privilege okhala ndi mwayi okhala ndi chipinda chanu mupange set an order mmene muchamu. Set an order mtanthauza yani? Modern day lerolo, right? Kani do is just the principle, right? The principle doesn't mean kuti kuena kapanga zimene apanga Abraham kuti kuti kutenga miyala kuti no, that's not what I mean. But the principle is the same. In your room, have a special place. Ikozokhala stool, right? Kanka tebulo, kanka desk. Kamene no mumapita apo nthawi ya pemphero ikakwana. Kuti no nthawi imene you want to pray, imene you want to commune with God, that is desk imene mumapita kukapanga commune with God. Hello? You are institutionalizing prayer. You are making it now official. This is where I meet with God. Pamene malankhula ndi Mulungu ndi apa. Muchipinda mwanu muja. Then here's amati azimaya masangasa akapita kutolika kuja akamaka cheza umene kujako amati grab a tip, amati amaphunzana zosiyana mwina ma recipe mandasi timapika chonchi chani. So imene funa kuza napa ndi grab a tip. Nakuza ndikale wiki atha kunena kuti prayer ndi office, right? Office of the Father, right? It's the office of the Father. Kuti mukapita kupemphero mumakhala kuti mukukumana ndi Atate, mukupanga speak with the Father. Now also tikhoza kufaniza pemphero ndi restaurant and restaurant imene yo ndi restaurant ya Atate. Now mukalowa in a restaurant mafuna yoti ndikozoyerekezera oya. Okay. Mukalowa in a restaurant, pa tebulo pa restaurant paja mmakapezapo menu, right? Ndiye menu imene iyi pamakhala zakudya zimene no mungathe kuoda zimene amagulitsa mu restaurant muja. Hello? Ndiye ukafika mu restaurant menu ija imakhala ngati guide kuti no zimene mungathe kuoda zimene titi mungangoda apa zibwera ndi zili pa chani pa zili pa menu paja. So mukafika pa altar pano paja mukakhala in the prayer room, which is now your bedroom. Now you are changing it, you are turning it into a prayer room. Mukakhala mu prayer room muja, imagine kuti mwalowa in the Father's restaurant. And then literally zomwe ndikamba theory izi ndikutumizani ngati mungazifune mulembaso in the comment kuti mutumizeso ndi zimenezi. Amene mundu andipase WhatsApp namba yanu nditumizeni ndikutumizirani. Depending on my what I want to say. Komano, what I'm trying to say is kuti no, to remove guesswork. Kuti no mukafika prayer muja, mukafika pa nthawi ya pemphero ja ndikumakhala ndi kumasowa kapena just to remove guesswork, to create order, kuti mukhale ndi orderly prayer osa makhani nthawi yochita kuganiza zambirimbiri. Nanunso mukhale ndi menu. A menu ndikupangirani share, right? Ndikupangirani share. It's menu yo pali list ya zinthu zimene zimapezeka mu office ya Atate zimene amagulitsa. And zimene amagulitsa mu office mwa Atatezi, these are promises. Chifukwa nthawi zambiri anthu timasokonekera ku prayer
chifukwa timakaoda zinthu zoti sizipezeka mu restaurant nkumadabwera mapemphero sakuyankhidwa. Timapanga focus on zinthu zoti si priority kwa mulungu. Mundimvetsetsa ka anthu ambiri akati when we're going to prayer we focus on zimene kwa mulunguzo ndi priority. Bwezi tikuona phindu lalikulu mupemphero, bwezi mapemphero anthu ambiri akuyankhidwa. Kumangoda zimene zili pa menu, kumangoda zimene zili pa menu. Mwanjira ina, when you go into prayer, focus pa zinthu zimene mulungu ananena kuti we should focus on. Ma promises ake. So for example, menu imeneyo ndikutumizira ndani yakale, pali mzimu woyera, for example, pali protection ya holy angels. So pali a list of things. Mwanjira ndi ma petition amenewo. The menu yo ndi ma petition oti no muzirani muzi every day you should be praying for those things every day. Ndiye kuti muzakhala anthu odala, muzamva moyo wanu wa prayer ukhala moyo wotani wa special osiyana. And it removes the headache. Not headache per se, but it just removes, it creates order. You know, create a certain order in your life. You know, these are the things I focus on. I ask from the Father daily, and my order is easy. And Sanduka, a regular customer in the restaurant of the Father. Atata makudziona, oh, hii wabwera ansori mutuja. Oh, hii haza kuja zimena mapanga order kuno ndisi. And the Father will give you. He's very happy. It's his office. His office means good. That's what he does. The Father, when he wakes up in the morning, I'm not saying the Father wakes up in the morning. We know God does not sleep or slumber. I can't explain those things. So when he wakes up in the morning, symbolic, his job is to provide zosowa za anake. So busy, he's daily, he's busy waiting. That's his office, waiting to hear petition yan, to hear my request anu. That's why mzimu in the Bible make your request known to God. Make your my request, my petition. Peter anika pempheni koma aindithu. Anthu timadzuka kungoyamba tsiku lathu nkumapita. Ngati nkhuku. Mezi mayambira nkhuku tsiku. Mwinaso nkhuku zili bwino. Nkhuku zimayamba ndi kulira kaye, kokoliko kupanga praise Mulungu wakumwamba. When God is waiting for us, Mulungu akutidikirira kuti noti kampemphe. Okay. So we need to institutionalize these things. Zena zifike pa lifestyle. Iwena isanduke lifestyle. Nzimeru nenatu. Kukhala ndika special desk muchipinda mwanu muja special yoti pamene umakatani umakapemphera, and guide yanu ija menu yanu ija nkungo isiyapo mpacha, so you know this is a special desk imene makumanapo ndi Mulungu. I have my own desk, imatoka stulu, imatoka kanka desk, whatever is convenient, akakoenda ningo whatever, you know. Pamene, that's where you pray. That's where you meet God. That's where you talk to God. And you have you have made it like a lifestyle. It's no longer haphazard. It's no longer jongo banga mwachina mbalala. No. It's now intentional. That's chizungu chake ndimeyo. It's now intentional. This apa pamene makumana ndi Mulungu. Unfortunately, tawo yanga yandithera. So monologue sizinachitika ko izi. Apa zachitika. Monologue iyi ikhale ndi part 2. Tukamba za institutionalizing communion with God. Koma tikhaindi part 2 for magigangata.
space yanga yatha. So tikhale ndi part 2 tidzapitiliza kandi wiki yamawa osalephera muzakhalepo mpano kuti tizamvere limodzi monologue ya wiki yamawa. Taphunzira za kupanga institutionalize prayer kuti tikuyenera kufika poti pemphero ndi kuwerenga mawu a Mulungu ndi lifestyle. So even Bible study ija ikuyenera mukhale ndi mukamaliza pemphero ija kukhala ndi kampando kanu special pamene mumakhala pansi nkutsegula Baibulo nkumatani nkumawerenga kampando kanu ka special kuti apapa ndikakhala apapa, this is where I commune now ndi Yesu Kristu with the word of God nkumawerenga mawu a Mulungu aja. Nakuwuzani kale kunena kuti mukhale ndi ma daily verses amene mawerenga omweyo obwereza. Yes, omweyo daily ndi chakudya chimene mumadya. You don't always need to go and read new verses. No. Sima ndi mene munayambira kudya nsima muli ndi zaka zingati kandi ziwiri kandi munayambira kandi chaka chimodzi kampata pakana lero madya sima yomweyo. Sumnasinthe simnanene kuti sima yatopesa. You eat it because you know kuti ndiye moyo, ndiye chopatsa mphamvu, ndiye moyo wanga. So you eat nsima yomweyo. So have my daily verse amene mawerenga omweyo ndikutumizirani. Amene munandipase WhatsApp number yanu, write in the comments, ndikutumizirani pamodzi ndi ma verse anga, ma daily verses anga. Ma daily verses anga ndikupatsani kuti muonepo mukhale ndi chitsanzo cha mene mungakhalire ndi dish yanu yoti mudziwerenga ma verse ena ake daily. So ndanena kuti tisakhale ndi part 2, koma part 2 imene sizakhala part 2 kwambiri. Chimeza pange tizangomalizitsa kenako I think tizapita ku topic ino imene iliko ya tsiku imene ya monologue. Chifukwa zambiri apa ndakamba zimene mafuna ndikambe pa nkhani ya institutionalizing prayer and Bible study. Zambiri ndakamba. Ndiye tizangomalizitsa mu monologue imene kubwerayo, tizamalizitsa ndiye ngati kuli zina ngati kuli topic imene tingathe kuzayamba tsiku imeneyo tidzayiyambaso. Mundikumbutse kuti ndisayiwale, mundilembere in the comments, ndisayiwale kunena kuti tifunika tizibwera ndi polemba, potero tikhoza kumalemba nkumachita illustrate ka whiteboard kena kaiko tikhoza kumalembapo nkumaonetsa zimene zina zimene tikuphunzira. Ambuye akudalitseni wiki imene kubwera masiku 6 amene akubwera mpaka na tsiku la number 7 limene likubwera kutsogolo kwathu. Ambuye adalitse your entire week, mabanja anu, maskulu anu, mabusiness anu, ntchito zanu, zochitika zanu zonse. Ndikukufunirani zabwino zonse kuti Mulungu azidalitse, azipatse mdalitso wochuluka. Ndikuthokoza chifukwa cha kubwera kwanu. Osayiwala kupanga subscribe, osayiwala kupanga like the video, komanso ngati mungakwanitse pangani share ndi anthu ena. Ambuye azikudalitsani. Zikomo kwambiri chifukwa cha kubwera ku monologue ya Sound the Alarm Initiative. Ambuye wakumwamba akudalitseni. Amen.